Ассаламу алейкум. Сан обращение ду, дац, и сян къамел. Эс ролик шохуш чухуьссучаьрга къамел ду. Со Джабраилов Руслан ву, тайпана дишни ву, Къаьжнекъи ву, хӀокху Бонуьртахь Ӏаш ву. ХӀара лаьтташ берш ду, дац, сан тайпана, сан гергара нах бу. Аша йина йолу обращенин, аша и чукхоьссина хӀуманна хьокъехь ду, дац, цхьа ши-кхо дош эр ду ас шуьга. Султыговаьрга, Тимурзиеваьрга. Шайн тайпа а ду, шаьш ду, дац, ши фамили ю бохуш, Ӏаш ду шу эцу чохь къамел а деш. Шуьгахь цхьа гӀиллакх хӀума а хиллехьара-м шу гучудаьлла а, са гоуьйтина цхьаъ дина хир дара аша. Тахана бехк-гуьнахь а доцуш, доккха дегӀ долуш я лаьтташ волу ду, дац, оьллан герз а доцуш я ду, дац, сискалан ненан цхьаъ бен воцуш ду, араваьлла волу, балха араваьлла волу кӀант, маьрша кӀант вийна аша. Цхьа а гӀиллакх, цхьа а хӀума а доцуш, шаьш динарг шайн бехк ца хеташ, охьа а хевшина, эцу чохь ролик шохуш шу Ӏаш долу дела ду, дац, шуьга дӀабохуш ду. Тахана аша дина долу хӀума, аша ца лаьцна долу гӀиллакх а цхьаъ тезета гучу а ца вейла шу гӀиллакхана, Ӏадаташ дуьйцуш ду шу, гӀиллакхаш дуьйцуш ду шу. Шайгахь дуй аьлла, иштта юха хьовсий цкъа шайгахь дерг, шайгахь долларг хьовса, тӀаккха къамел де. И ролик а ца йоккхуш шуна юкъахь хьекъал долуш, иман долуш саг хиллехьара, вай роликаш йохучехь дац, вай дӀа а дахана хьовса деза, вай бехк балахь бехк тӀелаца а деза, и бехк тӀе а лаьцна, и нах къинтӀера бовлахь къинтӀера довла деза аьлла дезаш дара шу. Шуьгахь и цхьа а хӀума дац, хӀинца оха шуьга дӀабоху. Тимурзиеваьргий, Султыговаьргий. Тхан шуьца чӀир ю шуна. Шуьгахь гӀиллакх ца хилла, я гӀуллакх ца хилла, и шуьгахь хиллехьара, шуьгахь иман долуш шуна юкъахь ду, аша шина фамили юкъахь саг хиллехьара, аша цхьа агӀо тхоьца ду, дац, тхуна тӀебахкийта, тхоьга дистхила а, шайн бехк тӀелаца а, шайн буй-баций хьажа а шу хан яра шу ца даьхкина, тхан чӀир ю-кх шуьца, хӀорш деш болуш.